os gai estyn croeso mawr iawn i'r Rhidian Griffiths sydd yn byw yn Aberystwyth. Mi fydd Rhidian yn sôn ynghylch Albert Owen Evans o Offeiriad Llyfryddwr. A dwi'n edrych ymlaen yn fawr at glywed yr hyn sydd ti weid Rhidian, achos mae'n gwybodaeth i ynghylch Albert Owen Evans yn eitha tila. Felly, jyst chydig o eiriau pellach ynghylch Rhidian ei hun. Fe fydd yn aelod o staff Llyfr Genedlaethol Cymru ers cryn amser 28 mlynedd yn benodol, i fod e bellach wedi ymddeol. Mae'n ymdiddori mewn gwahanol agweddau ar hanes yng Nghymru a hanes cerddoriaeth yng Nghymru'n benodol, gan gynnwys emynyddiaeth a chaneuon Llydfaol, ac mae wedi cyhoeddi cryn dipyn yn y maes. Mae hefyd yn llywydd Cymdeithas Emynau Cymru, cymdeithas sy'n ceisio hybu diddordeb yn yr emyn a'r dôn yng Nghymru. Felly, croeso mawr Rhidian, a gai drosglwyddo'r awennau i ti, a edrych ymlaen fawr iawn at glywed yr hyn sgyn ti ddeud. Diolch o galon. Diolch yn fawr iawn am y croeso. Gobeithio gallwch chi weld y lluniau ar y sgrin. Yn siŵr y dwedwch chi os na fyddwch chi. Wel, erbyn heddi, dyw enw Owen Evans falle ddim yn gyfarwydd iawn i ni. Yn sicr ddim agos mae'r gyfarwydd ar gynnau mawr yn hanes yr eglwys, i gyfoedion yr archesgob A.G. Edwards a'r esgob John Owen, y clywson ni amdani nhw yn y cyfarfod diwethaf ym mis Medi. Ond pan fu farw arch Ddiacon Bangor yn 1937, roedd yn ddigon amlwg i heiddi goffau a pharagraff yn y Times a'r Daily Telegraph. Nododd y Telegraff i fod, yn ogystal â chyflawni i ddyletswyddau eglwysig, yn awdur toreithiog. Archdeacon Evans wrote considerably in Welsh and was the author of several books. Nawddoglid braidd gan iddo sgrifennu yn helaeth yn Saesneg hefyd. Ond y frawddeg anfarwol yw teyrnged y Times. He was a man of commanding presence, and his sermons were frank and fearless. Brawddeg sy'n hoelio'n sylw yn syth ar ddyn o allu a phersonoliaeth gref. Wel, gŵr o Gaernarfon oedd Albert Owen Evans. Cafodd ei eni ar yr 18fed o Chwefror 1864 yn fab i Henry Evans a'i briod Jane o Newborough Terrace, a'i fedyddio ar y 10fed o Ebrill gan John Lewis, curad Llanbeblig. Capten llong, Master Mariner, oedd ei dad, Henry Evans, un o'r ychydig a roesodd drychineb llongddrylliad y Royal Charter, oedd ei ar arfordir Gogledd Ddwyren Sir Fôn, ym mis Hydref 1859. Un o Sir Fôn oedd y fam hefyd, gwraig o gymeriad cryf, oedd yn perthyn i un o hen deuluoedd y sir. Fe ath brawd Owen, John Henry Evans, i'r môr fel ei tad, ond hwyrach fod Owen o duedd fwy academaidd. Nid i'r offeiriadaeth yr aeth i ddechrau, ond i fyd addysg. Fe welwn i fod erbyn adeg cyfrifiad 1881 yn fwy ar 15 oed yn ddisgybl Athro yng Nghaernarfon, ac fe ddaeth yn ddiweddarach yn ysgol feistr ar yr ysgol genedlaethol yn Rhyddlan. Ond mae rhaid i fod trwy'r profiadau hyn wedi addysgu hun yn ddigon llwyddiannus i ennill lle yng Ngholeg Llanbedr Pont Steffan. Bu'n dal rhai o brif ysgoloriaethau'r coleg, sef ysgoloriaethau Phillips, Butler ac Eldon, a graddio o Llanbed yn 1898. Fe'i hordeiniwyd a'i sefydlu yn gurad yng Nghei Conna yn Sir y Fflint ym mis Medi 1898. Ond blwyddyn yn unig y gafodd eno, cyn cael ei benodi ar sail ei brofiad y maes addysg, mae'n debyg, yn arolygwr ysgolion yr esgobaeth ym Mangor, ac yn arholwr mewn addysg grefyddol. Ac yn ôl un awgrym yn gurad yr esgob, neu fel dywedir mewn man arall, yn genad, missioner, yn yr esgobaeth. Felly yn 1899 fe ddechreuodd ar gysylltiad agos ag esgobaeth Bangor, lle roedd wedi fagu wrth gwrs, cysylltiad a fydde'n para hyd diwedd ei oes. Ac ar hyd y blynyddoedd, chollodd e ddim greddf yr athro.
Wrth i goffau yn yr haul yn 1937, fe ddywed William Maurice Jones, fi'n gurad iddo fe, hwyrach y gellir dweud nad ymddihatrodd o ysbryd yr ysgol feistr o gwbl, o ble gyd tueddau braidd i gydnabod i gyd-ddynion fel plant trwy gydol i oes. O beth bynnag am hynny. Wedi 10 mlynedd fel arolygwr ysgolion yr Esgobaeth, fe gafodd Owen Evans i benodi yn 1919 yn rheithor Llanfeithlu a Llanfwrog yn Sir Fôn. Fe ddaeth yn ddeon gwlad Talabolion yn 1918, a thair blynedd wedi hynny yn 1921, fe dyrchafwyd yn Archddiacon Bangor, gan barhau yn rheithor Llanfeithlu a Llanfwrog, neu fel yr hoffai e ddweud yn glasurol, Llanfeithlu cwm Llanfwrog. Fe ddaeth yng ngeiriau'r Herald Cymraeg yn allu mawr yn y cylch eglwysig. Ychydig cyn iddo ddod yn rheithor Llanfeithlu, sef ym mis Rhagfyr 1918, fe briododd â Grace Henrietta Kent, merch i gyfreithiwr o Grassendale, Lerpwl, a bu hithen gymorth ac yn ymgeledd iddo am agos i 10 mlynedd, tan i marwolaeth gyn-amserol hi, ddiwedd Awst 1918. Wedi iddo adael y môr, bu frawd John Henry yn byw yn yr rheithordy yn Llanfeithlu, tan i farw ynte yn 1930. Ac yn ei flynyddoedd olaf, fe gafodd Owen Evans gwmni nyth Miss Linnell, merch ei chwaer, i ofalu amdano. Fe farw ar yr ail ar 20 o Fedi 1937, a chafodd ei gladdu ym mynwent Llanfeithlu. O dyna chi fraslun o yrfa. Ond mae geiriau'r Herald Cymraeg i fod yn allu mawr yn y cylch eglwysig, yn awgrymu bod yna dipyn mwy i Owen Evans na rheithor plwy ac Archddiacon, mor werthfawr ac anrydeddus y swyddi hynny. Mae'r defnyddiau weles i yn awgrymu i fod yn ddyn diwyd, gofalus a manwl yn ei holl waith. Am nifer o flynyddoedd, rhwng 1911 ac 1915, bu'n golygu blwydd lyfr Esgobaeth Bangor, a chywain i hwnnw lawer o wybodaeth ffeithiol am blwyfi, eglwysi ac offeiriaid yr Esgobaeth. Ac mae'r blwydd lyfr erbyn heddi yn gloddfa werthfawr i ymchwilwyr. Ac fe gadwa i ddogfennau a'i bapurau yn ofalus iawn. Yn 1899, pan benodwyd ef yn arholwr ysgrythur ysgolion yr eglwys yn Esgobaeth Bangor, anfonodd at bob plwyf o fewn yr Esgobaeth i holi am ei darpariaeth addysgol ac i wybod pryd y cawsant i arholi ddiwethaf. 2 gwestiwn eitha syml. Ond mae geiriad i holiadur yn amlygu'r syniad a'r uchel oedd ganddo am ei ddyletswyddau o fewn yr eglwys. Bod y 2 gwestiwn yn syml, mae e'n ychwanegu fel cyfiawnhad. I sincerely trust that you will accord me that sympathy and support which are essential to the success of the duties which I have now undertaken. For my own part, I hope by God's blessing that my labours will conduce to the advancement of his glory and the good of his church. Ymhen amser, fe rwymodd yr holl ymatebion a gafodd, yn nodiadau pensil yr rhan fwyaf ohonyn nhw, yn gyfrol daclus, sydd bellach ymhlith casgliad o'i bapurau yn y Llyfrgell Genedlaethol. Trylwyredd, manylder a gofal, rhinweddau y byddai yn ei harddangos yn ei holl waith. Ac yn sicr y gallu yna i gasglu a chyflwyno ffeithiau oedd un o'i gryfderau amlwg. Roedd yn allu y manteisiodd yr eglwys arno yn ystod yr ymgyrch fawr yn erbyn datgysylltu. Fel y rhan fwyaf o'i gyd offeiriaid, doedd Owen Evans ddim o blaid datgysylltu, ond fe fu galw arno ar ran Esgobaeth Bangor i wynebu'r Comisiwn Brenhinol a fu rhwng 1916 ac 1918 yn ystyried y mater. Fe fu'n gyfrifol am gasglu a choladu gwybodaeth ystadegol a thystiolaeth arall ar ran yr Esgobaeth, ac fe ymddangosodd fel un o'r tystion ger bron y Comisiwn am ddiwrnod cyfan, y 7 o Ebrill 1918, a rhan o'r diwrnod canlynol,
a chael ei holi'n dwll gan y comisiynwyr. Mae'r rhan fwyaf o'i cwestiynau yn ymwneud â manylder yr ystadegau roedd wedi cyflwyno, a cheisio deall hyd a lled gwaith yr eglwys yn yr esgobaeth. Ac mae atebion Owen Evans yn ymddangos yn gymesur ac yn feddwlgar, heb fynd dros ben llestri. Yr ateb sy'n ymddangos amlaf yw yes, neu that is so. Ac yn ôl un o'i gyfianwyr dangosodd fedr neilltuol wrth ymdrin â'r comisiwn. Yn amlwg doedd e ddim yn mynd i ddadlau gyda. Fe lafuriodd yn galed i baratoi'r dystiolaeth, ac eto fe gasglodd y cyfan ynghyd a'i rhwymo'n daclus mewn cyfrolau. A dyma i chi'r nodyn esboniadol sy'n ymddangos oddi mewn i'r cyfrolau hyn, ynghyd â llyfrblad personol Owen Evans. A fe welwch chi'r nodyn ar y dde sydd yn pwysleisio taw fe ei hunan sydd wedi talu am y rhwymo, and bound at his cost. Ac ar y chwith fe welwch chi'r llyfrblad sydd wrth gwrs yn ddiweddarach na'i ddyrchafiad i Archdiaconedd Bangor 1921 yw'r dyddiad ar y cylch Fesica. A dyna sydd y tu fewn i'r cyfrolau rwymedig. Mae yna 2 cyfrol o'r holl nodiadau hynny gasglodd e gan yr esgobaeth ar gyfer y comisiwn. Iddo fe, mae'n debyg gael siom yn y canlyniad, sef datgysylltu'r eglwys, dyw ddim yn ymddangos iddo fe chwerwi, yn hytrach fe wnaeth bob ymdrech i weithredu'r drefn newydd yn llwyddiannus. Ar y 15fed o Ebrill 1919, mae'n cael ei enwi yn aelod o gorff cynrychioliadol cyntaf yr eglwys yng Nghymru, yn yr offeryn statudol sy'n siarter sefydlu'r eglwys. Fe fyddai'n pwyso ar bobl yr eglwys i ddarllen ac astudio'r cyfansoddiad, mwyn iddyn nhw ddeall yn iawn fel yr oedd yr eglwys yng Nghymru yn gweithredu yn wahanol i'r eglwys yn Lloegr, achos roedd pobl wrth gwrs yn ôl i harfer yn dal i feddwl am yr hen drefn. Fwy nag unwaith, fe welwn ni'r geiriau dilynwch y cyfansoddiad, neu darllenwch y cyfansoddiad, yn bennawd ar fersiwn argraffedig i anerchiadau Gofwy. Dyma chi un ohonyn nhw 1935, Gofwy y Gwanwyn. Darllenwch y cyfansoddiad yw'r pennawd mewn llythrennau bras. Ac fe baratodd ar gyfer yr arglwydd Sanci, cadeirydd y corff cynrychioliadol, memorandwm ar y llyfr gweddi. A memorandum on the legality of the Welsh Bible and the Welsh version of the Book of Common Prayer, gyhoeddwyd yn 1925, lle mae'n dadlau bod hawl y goron ar argraffu'r testunau hyn wedi peidio gyda datgysylltu i bwyslais ar ffordd yr eglwys yng Nghymru o weithredu'n wahanol. Ac mae'n ychwanegu yn ogleisiol y geiriau hyn. It is improbable that any king or queen of England ever at any time read the Welsh Bible or Welsh Book of Common Prayer. The laws of England maintains that the Hebrew Bible, the Greek Testament, and the Septuagint are within the public domain, and any person is entitled to print and publish such works without restriction. Why not the Welsh Bible? Yn ei wedd allanol, yr oedd Owen Evans yn ymddangos yn ddyn awdurdodol, ond roedd yn garedig iawn i ysbryd, yn eiriau William Maurice Jones eto. Fel dyn, fe bradychyd yn ddirfawr gan ei olygon allanol, ymddangosau yn ddyn garw a chaled, ond y gwirionedd amdano ydoedd na chirodd calon dynerach na charedicach ymron dyn erioed. Nid oedd ball ar ei garedigrwydd hael, waith pwy eithau ar ei ofyn. Pa sawl un a gyfeiriodd i gamrau reithordi Llanfeithli a'i galon yn drwmlwytho gan chwerwedd gofidiau adfydus bywyd, ond a ddychwelodd oddi yno mor galon ysgafn a phlentyn bychan. Serch hynny, efallai mae'r wedd arw a chaled honno oedd yn dod i'r wyneb yn ystod y gofwyon ei ymweliadau fel archdiacon a'r clwyddi. Fe dreithau farn yn ddiflewyn ar dafod, ac nid yn unig hynny,
Byddai'n gofalu bod eu sylwadau yn cael eu hargraffu a'i dosbarthu, yn y gobeith oedd pawb yn sylwi arnynt ac yn myfyrio arnyn nhw. A byddai ef ei hunan yn anfon copi i'r Llyfrgell Genedlaethol. Mae'r dyddiadau derbyn ar y copïau sydd yn y llyfrgell yn brawf o hynny, nid dod ar ôl i farw, nath y rhain oedd e'n anfon pob un yn benodol pan oedd e'n cael ei gyhoeddi. Yng Ngwanwyn 1935, er enghraifft, mae'n dweud y drefn am bwysigrwydd cofrestru cywir. Roedd wedi cael rhai o'r cofrestru plwy yn ddiffygiol, heb eu cadw'n ddigon manwl. Mae'r drefn, meddai yn awdurdodol, yn bod ers 1538, pan orchymynodd y Canghellydd Thomas Cromwell bod pob offeiriad plwyfol trwy y deyrnas i gadw cofnodiad o'r digwyddiadau hyn. Mae cofrestriad yn ddyletswydd gyhoeddus ac anrhydeddus yn ein plwyfi. Dylem edrych arno fel gwasanaeth cyhoeddus a pharchus. Ac mae hyd yn oed yn ychwanegu sylw am safon yr offer oedd yn cael ei ddefnyddio. Un gair wrth fynd heibio. Byddwch yn ofalus am y pin a'r inc. A rydych yn gweud defnyddiau gwerthfawr tuag at hanes y dyfodol. A doedd Owen Evans wrth ddim i wybod am y diddordeb ysol mewn hanes teulu sydd wedi gafel mewn pobl yn ystod y genhedlaeth ddiwethaf. Ond mae sylwadau teg a phwysig yn adlewyrchu farn nid yn unig fel eglwswr ac archddi ac on cydwybodol, ond hefyd fel hynafiaethydd. Ac mae'r dull o ddweud hwyrach yn adleisio'r farn a ddyfynwyd eisoes bod rhywbeth o'r ysgol feistr wedi para ynddo ar hyd i oes. Ac yr oedd Owen Evans yn hynafiaethydd ac yn llyfryddwr o fri. I gyfraniad mwyaf nodedig oedd tair cyfrol, A Chapter in the History of the Welsh Book of Common Prayer, ymddangosodd yn 1922, yn goron ar ei ddiddordeb ysol yn hanes y llyfr gweddi yn Gymraeg. Ymhlith i lyfrgell breifat nodedig o 4,000 o gyfrolau, fe geid casgliad arbennig iawn o argraffiadau hanesyddol o'r llyfr gweddi, ac roedd Evans yn awdurdod ar yr amrywiadau a geid o argraffiad i argraffiad. Diddordeb nis o bosib, ond amlygiad o'r llyfryddwr ymrwymedig ar ei orau. Ymhlith i bapurau yn y Llyfrgell Genedlaethol fe geir llyfr nodiadau, lle mae'n cofnodi manylion pob argraffiad, manylion llyfryddol am faint, nifer tudalennau, argraffwyr, a manylion lleoliad copïau o'r argraffiad dan sylw. Ond i ddychwelyd at dair cyfrol fawr A Chapter in the History of the Welsh Book of Common Prayer. Mae yna rhywbeth bron yn ffugwylaidd mewn galw tair cyfrol sylweddol yn chapter. Ond prif amcan y gwaith hwn oedd cyhoeddi'r ohebiaeth a fu rhwng y clerigwyr oedd yn gyfrifol am gynhyrchu'r argraffiad o'r llyfr gweddi a gafwyd yn 1841. Argraffiad fel y mae Owen Evans yn cydnabod na fu'n arbennig o lwyddiannus. Mae hanes yr ohebiaeth ei hun yn ddiddorol. Fe ddiogelwyd y llythyrau gan yr argraffydd William Maurice, ton Llanymddyfri, un o argraffwyr pwysig y 14th ganrif ar 15 yng Nghymru, ac un a fu'n gefnogol iawn i'r wasg eglwysig. Darganfuwyd y casgliad gan John Ballinger, pan oedd yntau yn llyfrgellydd y Llyfrgell Gyhoeddus yng Nghaerdydd, ac fe prynodd i Gaerdydd yn y cyfnod pan oedd yn ymdrechu sefydlu'r Llyfrgell Gyhoeddus honno yn egin Llyfrgell Genedlaethol, cyn sylfaenu'r Llyfrgell yn Aberystwyth yn 1917. Ond y peth hynod o ran creu llyfr Owen Evans yw iddo dderbyn caniatâd awdurdodau Caerdydd i fenthyca'r llythyrau i Lanfeithlu, mwyn gweithio arnyn nhw yn hawelwch yr eithordi, cymwynas y mae'n ei chydnabod yn ddiolchgar yn ei ragair, a chymwynas y mae'n anodd dychmygu y bydde hi'n cael ei gweithredu heddi. Beth bynnag am hynny. Doedd Owen Evans ddim yn bodloni ar atgynhyrchu a golygu'r llythyrau yn unig. Mae'n rhoi ni ragymadrodd sy'n olrhain hanes y llyfr gweddi yn Gymraeg, gan ganolbwyntio'n arbennig ar yr argraffiadau lle cafwyd diwygio arwyddocaol. Ac mae'n darparu tabl
sy'n rhestru'r argraffiadau rhwng 1567 ac 1841. Mae yna fwy o dudalennau yna dudalen gyntaf'r tabl. A mae'n nodi dyddiad, maint y gyfrol, a dim ond llyfryddwr o anian byddai'n gwneud hynny, chi'n gweld size in inches fan hyn. Man cyhoeddi ac enw'r argraffydd. Mae'r ohebiaeth ei hun, 219 o lythyrau i gyd, yn ymestyn o Chwefror 1838 hyd fis Mai 1839, gyda 2 lythyr diddyddiad, ac yn llanw'r rhan fwyaf o'r gyfrol gyntaf, y cyfan o'r ail, a rhyw 2 ran o 2 o'r drydedd, gyda nodiadau'r golygydd yn ychwanegiad at bob llythyr. Yna fel enwyr rhan olaf y drydedd gyfrol gan gyfres o biographical sketches, sef 220 o ysgrifau biwgraffyddol difyr am y cymeriadau sy'n rhan o'r stori, gan gynnwys manylion am eu cyhoeddiadau a 3 mynegau, mynegau enwau, mynegau geiriau a mynegau litwrgiaidd. Mae'r cyfan yn destun edmygedd. Gwaith hynafieithydd yn fwy na hanesydd efallai, ond yn destament i lafur aruthrol. A rhaid hefyd fod cyhoeddi'r gwaith wedi bod yn dipyn o fenter. Ar ddiwedd y drydedd gyfrol mae yna rester o danysgrifwyr, gyda'r prif weinidog David Lloyd George ar y brig. Ac yn ddiddorol iawn mae'r rhestr wedi graddoli'n ofalus gan un oedd â pharch amlwg at hierarchu cymdeithas. A'r arglwyddi sy'n dod gyntaf ar ôl y prif weinidog, wedyn y marchogion ac wedyn pawb arall. Mae'r rhestr yn cynnwys nifer o lyfrgelloedd yn ogystal ag unigolion, llawer iawn o eglwyswyr, fel y gellir disgwyl, ac ambell un efallai llai disgwyliedig, megis T.H. Parry Williams, wylwch chi enw e fyna. Bosib bod T.H. Parry Williams yn nabod Owen Evans yn bersonol. Ond rhaid hefyd fod Owen Evans wedi ysgwyddo tipyn o'r gost ei hun, ar ben yr hyn a gafodd gan tua 150 o danysgrifwyr. Fe fynodd gael safon yng nghyflwyniad y gwaith. Ei argraffwyd gan gwmni Jarvis and Foster ym Mangor, argraffwyr oedd yn nodedig am ei gwaith safonol, ac mae'r argraffu yn gain ar bapur trwchus gydag ymyl hael i bob tudalen. Mae yna ohebiaeth ymhlith i bapurau sy'n dangos fel yr ymdrechodd yr argraffwyr i archebu papur arbennig ar gyfer yr argraffiad o 250 o gopïau, a chymryd 2 flynedd i gynhyrchu'r gwaith. Mae'r rhwymiad o lien yn gadarn a cheir cloriau papur yw amddiffyn, felly ni'n gweld ôl llaw Owen Evans ar wedd y gwaith yn ogystal â'r cynnwys. Ond roedd y tanysgrifiad o 2 guinea, gwerth dros 100 yn arian heddi, a tu hwnt i fodd rhai, gan gynnwys hynafieithwyr amlwg, megis A.H. Fiennes Clinton, A.W. Wade Evans a G. Hartwell Jones. Pob un wedi sgrifennu at Evans i ddweud bod y tanysgrifiad yn ormod iddi. Ond nid dim ond y llyfr gweddi aeth ei fryd o ran diddordeb hynafieithol a llyfryddol. Yn 1923 fe ddathlwyd 300 mlwyddiant marwolaeth Edmund Price, un o ser llachar yr eglwys yng Nghymru, awdur y salmau cân, a fi'n salm i ymynyddiaeth y genedl, ac un a fi hefyd yn archddiacon, y meirionydd yn ei achos e. Aeth Owen Evans ar daith bregethu i wahanol rannau o Gymru i godi diddordeb yn Edmund Price a'i waith yn 1923. Ac fe gyhoeddodd astudiaeth swmpus ohono yn Traddodion y Cymrodorion. Astudiaeth sy'n dal i gwerth, bod llawer o'r manylion ynddi wedi disodli gan ymchwil fwy diweddar. Astudiaeth fel hon yn brawf pellach fod Owen Evans yn ymchwilydd dyfal a manwl, felly hefyd rai o'i ysgrifau eraill, megis i drafodaeth ddiddorol Thomas a Kempis yn Wales, ynghylchgrawn Cymdeithas Lyfryddol Cymru, lle mae'n trafod yn ofalus fanwl a gwahanol argraffiadau o waith y cyfrinydd o'r Almaen o'r 15fed ganrif, awdur yr Imitatio Christi.
Ein bod yn deall erbyn hyn fod Evans yn cyfeiliorni wrth fyny tawr Cymro Richard Whitford, oedd awdur y cyfieithiad clasurol cyntaf i'r Saesneg. Fe gafwyd ganddo hefyd drafodaethau diddorol ar Nicholas Robinson, esgob Bangor rhwng 1566 ac 1585, a'r hen eglwys Ddewi ym Mhen Craig, Sir Faesyfed, a'r hen lecynnau cysegredig Clynog, Llanrhychwyn a Llangeinwen, ac ar yr argraffydd a'r clochydd David Jones o Drefryw. Mae pob un o'r rhain wedi ysgrifennu nofalus ac yn cynnig wybodaeth ddiddorol, ond rhaid dweud bod tuedd ynddo i ramantu hefyd. Yn ei ysgrif Three Old Foundations, sef Clynog, Llanrhychwyn a Llangeinwen, yn y Cymrodor yn 1930, mae'n edrych ar Llanrhychwyn ac yn dychmygu gweld Llywelyn Fawr a Sir John Wyn, gyda Thomas Williams Trefryw, William Morgan ac efallai Edmund Price, ac yna wrth sôn am Glynog mae'n dweud cydnabod y newidiadau mawr mewn cymdeithas a byd. Still the southern breeze wafts the sound of the bells of Clynog across the bay to tell of the renewal of life and inspiration, and to call upon her daughters in Anglesey to greater and keener efforts to uplift the present and remember the old, for the old is better. Efallai mae yn y geiriau hynny, ac lewn ni wir gymeriad Owen Evans, gŵr yr oedd ganddo barch aruthrol at droddodiad a'r gorffennol. Doedd e ddim, yn ôl William Maurice Jones, yn eglwyswr cul, ond roedd yn eglwyswr caeth, na fynnai newid un gair o wasanaeth y llyfr gweddi, na hepgor un cymal ohono. Mae yna rywfaint o amrywiaeth barn am ei bregethu. Mae'r Herald Cymraeg yn ei ganmol yn ddrwg. Yr oedd yr archddiacon yn un o bregethwyr gorau'r ysgobaeth, ac wedi pregethu bron ym mhob pulpud yn ddi. Nodweddid ef gan bersonoliaeth oedd ar unwaith yn hawlio sylw a gwrandawiad. Llefarau'n hyglyw mewn Cymraeg llydan braf, heb ddim llediaeth mersenaidd ar ei gyfil. I cheisiau gaboli i frawddegau, ond traddodau'r gwirionedd yn ddidderbyn wyneb, heb geisio gwen nac ofni gwg neb. Mae barn ugain gurad William Maurice Jones yn fwy cymesur. Prin y gellir dywedyd i fod yn ddiwynydd nac yn bregethwr mawr. Eto i gyd, nid pregethwr cyffredin mae honno chwaith. O blegyd yr oedd rhywbeth yn anghyffredin ynddo, a'i gwneithau yn arbennig fel pregethwr, a byddai ganddo'n ddieithriad rhyw genadwri ymarferol sylweddol i'w throsglwyddo i'w randawyr. Ond mae pawb yn cytuno i fod yn bregethwr diofn. Fel yr oedd yn barod i'w dweud hi'n blaen wrth y plwyddi ar adeg gofwy, gallai fod yr un mor bendant yn ei bregethu. Yng ngeiriau William Maurice Jones eto, dinoethau bechod o'r pulpud, heb ddeilen ar ei dafod, ba mor waradwyddus bynnag y digwyddai fod. Bu farw Albert Owen Evans wedi salwch byr mewn cartref nyrsio yn Lerpwl ar yr ail ar hugain o Fedi 1937, yn 72 oed, ac fe'i claddwyd yn Llanfeithlu ar y sadwn canlynol y 5 ar hugain o Fedi yng ngwydd cynulleidfa fawr, gydag esgob Bangor, Charles Green, oedd hefyd yn archesgob Cymru yn arwen y gwasanaeth. Wrth farwelio ag ef heno, gydawn y gair olaf iddo ef ei hunan, wrth iddo gyfarch i blwyfolion yn ei ofwy yn y Gwanwyn 1935. Geiriau sydd i mi beth bynnag a rhyw arlliw o'r apostol Paul ei hunan arnig o. Yr wyf wedi cyffwrdd â llawer o destunau. Fe ddichon fy mod wedi cymryd gormod i ystyriaeth. Hynny, treftadaeth fawr sydd wedi ei hymddiried i mi. Ac bod y sylfaeni cadarn o'r golwg, mae'r ffurf allanol yn ein brawychu a'n dyrysu. Mae'r sefyllfa yn galw am ein hymynedd, ein dyfalbarhad a'n diwydrwydd, ond yn fwy na'r cyfan am weddi, a gobaith y cawn ni oll yn ein hamryw a'n gwahanol swyddi, gyrraedd uchel nod, y gwas da a ffyddlon. Ac fe ddywedwn ninnau. Amen. A diolch yn fawr i chi am wrando. O, gwych. Diolch o galon, Rhidian.
Gosh, oedd yna mor ddiddorol. Um, os ga i just roi un ymateb cyn gwahodd cwestiynau, yr hyn nath yn haro i oedd gymaint oedd yn berthnasol i hyd, a dwi'n siŵr bydd y clerigyn eraill sydd yma heno yn gallu ategu hynny. Niw, eisoes, dwi wedi clywed yr ymadrodd darllenwch y cyfansoddiad mwyn y gwaith ar un modd gyda teclestrwydd y cofrestre. Dyma un o'r pethau dwi wrth yn sôn felly ynghylch wrth parau sy'n dymuno priodi yw pa mor bwysig yw i bod ni'n cael y wybodaeth yma. Nid o'i rhan nhw, ond ar gyfer y rhai fydd yn ymchwilio yn y cyfrestrau ymhen canrif neu ddwy ynddo. Felly, yn amlwg oedd yn ddyn o flaen i amser. Os ga i holi un cwestiwn, jyst i fod yn manteisio ar yn safle fel y cadeirydd. O'n i ddiddori bod e wedi marw yn Lerpwl. Pam oedd hynny dy Rhidian? Oedd wedi ymddeol yna neu beth oedd y rheswm felly pam mae yn Lerpwl? Na, oedd e'n dal i fyw yn Rheithordy Llanfeithlu. Ond na, dwi'n credu taw mynd i Lerpwl nath i gael llawdriniaeth. I gael llawdriniaeth, reit. A bydd e ddi farw ychydig o amser ar ôl y llawdriniaeth. Beth yn union oedd y llawdriniaeth, dwi ddim yn gwybod, ond mae yna gyfeiriad at hynny. Na, oedd e'n dal i fyw yn ei gartre yn Llanfeithlu. Yn Llanfeithlu. Gwych iawn. Gai wahodd cwestiynau, mae yna rhyw chydig funudau gyda ni cyn mae'n cymryd i hegwl fach. Felly, gai eich gwahodd chi i ddad miwtio, os mae dyna'r ferf, eich meicrofonau a holi yn y cwestiynau sydd da chi ar gyfer Rhidian. A jyst i ddeud hefyd, y bydd yna gyfle am sgwrs rhywfaint o fwy anffurfiol ar ôl cyflwyniad y Parchedig Athro John Tudno Williams o gwmpas yr hanner y diwyllt. Felly, os chi'n dymuno cadw'r sgwrs dan hynny, fi allwn ni wneud hynny wrth gwrs. Wel, gan bod neb yn neidio i holi cwestiwn, beth am i ni gael rhyw egwyl fach o rhyw 10 munud, jyst yn i gael cyfle i gael paned a picio'r tŷ bach, a wedyn edrychau ymlaen at eich croesawu chi nôl am chwarter i 8. Ond yn y cyfamser, diolch o galon Rhidian, o sgwrs hynod ddiddorol. Mae'r cyfnod yna o gwmpas dadgysylltu mor ddiddorol ac yn amlwg mi oedd Owen Evans yn gyfrannwr sylweddol i'r newid hwnnw. Felly, diolch o galon i chi, a edrych ymlaen at croesawu pawb yn ôl ymhen rhyw 8 neu 9 munud. Gwych iawn. Diolch o galon. Wel, croeso nôl gyfeillion. Gobeithio bod chi wedi cael cyfle jyst i nôl paned neu picio'r tŷ bach. Ond i ni cyrraedd ail hanner y noson heno, y sesiwn yma Gofal yn Gwynllan, a mae'n bleser mawr croesawu'r Parchedig Athro John Tudno Williams nawr i siarad wrthyn ni ylch bywyd y gwaith y Canon Maurice Jones. Mae'n sicr bydd pawb yn gwybod am y Parchedig Athro John Tudno Williams, nid yn unig oherwydd i hanes helaeth fel gweinidog a fab i weinidog, ond yn amlwg hefyd fel prif athro'r Coleg Diwynyddol a'i gwaith academaidd yn arbennig felly ar lyfrau Job a 3 o epistolau Paul. Ni'n edrych ymlaen at weld i gydymaith i Testament Newydd y Beibl Cymraeg yn ymddangos yn fuan iawn. Felly, o'n i'n sôn yn gynt bod fi ddim yn adnabyddus iawn, yn hysbys iawn i gylch Owen Evans. Canon Maurice Jones yn bwnc hyd yn oed mwy astrus o'n safbwynt i, felly dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn at glywed beth ydych chi i ddweud. Felly, croeso cynnes iawn i'r Parchedig Athro John Tudno Williams a gael fi drosglwyddo ar Owen i chi gael arwen y sgwrs. Diolch o galon. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am y cyflwyniad yna. Wel, pan gefais i y gwahoddiad oddi wrth yr athro Owen James i gyfrannu i'r gyfres hon, Gofal ein Gwynllan, dywedais yn syth wrth fy ngwraig una, mod i'n cofio gweld gwrthrych y ddarlith hon, pan oeddwn yn tyfu fyny yn Llundain ym 50au'r ganrif ddiwethaf. Efallai mae'r ffaith mae dyn byr o ran taldra, ychydig dros 5 troedfedd ydoedd,
oedd wedi aros yn yng nghof. Ond allwn ni yn fy myw gofio'n union pryd a lle yr oeddwn wedi ei weld yn Llundain. Ac yn arbennig o gofio mae ychydig iawn o gysylltiadau a fyddai gennym fel angydffurfwyr a clerigwyr yr Eglwys yng Nghymru yno yn y cyfnod hwnnw. Yr un adeg pan oeddwn yn ystyried dechrau paratoi'r cyfraniad hwn i'r gyfres, dechreuwyd sôn am y bwriad i arddangos y copi o Feibl William Morgan a drosglwyddodd i Abati Westminster ym 1588 yn Eglwys Gadeiriol Tyddewi. Sef y copi yr oeddwn ni yn 15 oed wedi gario yn yr orymdaith mewn gwasanaeth i goffau 350 o flynyddoedd ers marw'r esgob. Cynhalwyd y gwasanaeth hwnnw yn Eglwys St Martin in the Fields ar y 9 o Ragfyr, fel gwelwch chi, 1954. Cyfais hyd i'r raglen y gwasanaeth gartref a chanfod mae'r Parchedig Canon Maurice Jones a alwodd ar y gynulleidfa ar ddechrau'r gwasanaeth i gyflwyno diolch i Dduw am ei ddaioni ein cenedl ni a mynd ymlaen i ddatgan a molwn ef heno am y trysor a ddaeth i ni yn rhad yn yr ysgrythurau sanctaidd. Cyffawn yn llawen lafur yr esgob William Morgan a'r holl wir diwiol a dysgedig ar oes i ni trwy arweiniad yr ysbryd glân a'r yr arglwydd yn ein hiaith ein hunain i'n bywhau ac i'n cysuro. Dyna felly yr union adeg y can fi mwrthrych y ddarlith hon ac yn tai 91 oed ar y pryd. Ac fe welwch chi fi yn fanna yn cario'r Beibl. Wel, fe anwyd Maurice Jones yn y flwyddyn 1863 yn fab i grydd yn Hawsfynydd a oedd heb ddigon o fodd i'w alluogi barhau a'i addysg wedi ei gyfnod yn yr ysgol leol. Ond roedd merch y rheithor lleol y Parchedig D. Lewis wedi priodi prifathro ysgol Friars Bangor. Y Parchedig Daniel Lewis Lloyd a ddaeth ym mhen blynyddoedd wedyn yn esgob Bangor. Ac yn sgil y berthynas yma, cafodd le am ddim yn yr ysgol honno yn Friars, a phan symudodd y prifathro i Goleg Crist Aberhonddu ym 1878, aeth Maurice Jones gydag ef, fel ei gyfaill John Maurice Jones. Ac oddi yno fe aeth ym 1882 i Goleg Iesu Rhydychen, wedi ennill exhibition yno. Mewn y pennod yn olrhain sefydlu Cymdeithas Dafydd ap Gwilym yn y brifysgol honno, edrydd yr athro J. Cerwyn Williams am ran Maurice Jones yng nghyfarfyddiad cyntaf Owen Edwards a Poulston Jones a John Maurice Jones. Yng ngeiriau'r olaf, John Maurice Jones, adroddir fod ynghyd ysgolor Maurice Jones ar ddechrau'r tymor hwn, sef tymor yr Hydref 1884, wedi fy hysbysu bod yna ddyn ifanc o'r Bala o'r enw John Poulston Jones yn dyfod i Goleg Balliol. A chydag ef gyfaill iddo o'r enw Owen Edwards. Pan glywsom i fod wedi cyrraedd, mi eithym gyda Maurice i alw arnynt yn ei llety yn rhywle dros bont Modlen. Mae'r ymweliad hwnnw'n un o'r pethau a lun yn fy nghof. Hyd hynny, ni chyfarfuaswn a neb ymhlith fy nghymdeithion yn yr ysgol na'r brifysgol a chando fawr duedd at y pethau a ddennau fy mryd i.
Ac am heithyn i mi oedd cyfarfod am myfyrwyr oedd wedi dyfod dan swyn yr iaith Gymraeg a'i llen. Yn ogystal, dywed Ceirwyn Williams, diddorol yw sylwi na bu Maurice Jones yn aelod o'r Dafydd. Iddo fod yn y gymdeithas fel ymwelydd yng nghyfarfod olaf yr haf 1886. Gwna William Price yn ei ail gyfrol ar hanes Coleg Llambed sylw tebyg. Wrth synnu nad oedd yn un o sefydlwyr y gymdeithas ym mis Mai 1886. Eto i mi does fawr o syndod am hyn, oherwydd dim ond ychydig wythnosau oedd ganddo ar ôl yn Rhydychen, a'r rheinyn wythnosau paratoi ar gyfer ac yna sefyll ei aroliadau gradd terfynol. Fe ordeinwyd yn syth wedi ennill gradd yn y dosbarth cyntaf mewn diwinyddiaeth ym 1886. Cychwynodd yn Giwrad yng Nghaernarfon 886 hyd 888. Yna'n ysgrifennydd cynorthwyol y curiadiaid ychwanegol am ryw flwyddyn, cyn symud i'r Trallwng ym 1889-1890. Yn ystod y cyfnod hwn yng Ngogledd Cymru, corffodd ei wraig gyntaf a 2 blentyn o'r diciau. Roedd y gyflog yn fach a phenodwyd ef ym 1890 yn gaplan yn y byddin, lle gwasanaethodd am 1/4 canrif mewn gwahanol rannau o'r byd. Mae'n amlwg bydd o barhau a'i astudiaethau ym maes y Testament Newydd drwy gydol y cyfnod hwn. Enillodd raddau BD 1907 a DD 1914 Rhydychen. Yr olaf am ei gyfrol St Paul the Orator a gyhoeddwyd ym 1910. Yn ei ragair i'r gyfrol, heira fod ei ymdriniaeth o areithiau Paul fel corff cyfan yn llyfr yr actau yn unigryw. Rhan ar Gwaith yn 2 adran. Pregethau cenhadol St Paul, areithiau St Paul i gynulleidfaoedd Cristnogol, a'r areithiau adeg i brawf. Mae'n amddiffyn dilysrwydd yr areithiau oll ac awduraeth lyc ohonynt ym mhenod 1 i gyflwyniad i'r gyfrol. Ond go bryn y byddai'r heliw o ysgolheigion heddiw yn arddel yr un farn ag ef ar y materion hyn. Cyflwynodd gopi o'r gwaith i Lyfrgell Genedlaethol Cymru ar y 1 o Fawrth 1912. A cheisir fraint o ddarllen y copi hwnnw rai misoedd yn ôl. Yn dilyn hyn, ym 1914, cyhoeddodd The New Testament in the 20th Century, a survey of recent Christological and historical criticism of the New Testament. Fe gyhoeddwyd ail argraffiad ym 1924 a thrydydd argraffiad ym 1934. Rhanwyd y gyfrol yn 2 adran. Rhan 1, Crist yn yr 20fed ganrif, lle mae'n ymdrin â Christ y Testament Newydd a Christ heddiw, a hynny mewn 5 pennod. Dilynir hyn gan benodau ar St Paul a'r crefyddau cyfrin ac ar iaith y Testament Newydd. Yn yr ail adran, ceir beirniadaeth hanesyddol a llenyddol o'r Testament Newydd. Astudiaethau diweddar o Paul, gan ganolbwyntio ar ddilysrwydd ail Thessaloniaid, Effesiaid a'r epistolau bugeiliol. Dywed nad oedd y gyfrol yn amcanu bod yn arweiniad cyflawn i'r Testament Newydd.
its purpose is intentionally restricted to the task of collecting and collating within a small compass what the higher scholarship of the present century has to say with reference to those matters which have not yet emerged out of the region of controversy. 10 mlynedd yn ddiweddarach, cyhoeddodd ail argraffiad o'i gyfrol. A'i fwriad wrth wneud hyn oedd ceisio cyflwyno diweddariad o'r sefyllfa yn y maes, yn sgil yr rhyfel byd cyntaf. Cyfeirio enghraifft at yr hyn a elw yn ddiddymiant Cristoleg Protestanaidd Rhyddfrydol yr Almaen. Fodd bynnag, mae ei wrthodiad o bwyslais Albert Schweitzer ar yr elfen escatolegol yn ysgeidiad Crist yn y marn ni yn ddisail. Ond ar y llaw arall, mae'n iawn i wrthod awgrymiadau sy'n pellhau Paul oddi wrth Iesu. Yn ogystal, ceir enghraifft ohono newid i feddwl yn sgil llyfr P.N. Harrison ar y epistolau bugeiliol. Y tro hwn mynegodd amheuaeth ynglŷn ag awduraeth Paul ohonynt, ac yntau wedi dadlau'n gryf dros ei awduraeth yn ei gyfrol flaenorol. Hefyd cynhwysodd restr o weithiau perthnasol a gyhoeddwyd ers yr argraffiad cyntaf. Erbyn y trydydd argraffiad ym 1934, ychwanegodd bron i 30 tudalen mwyn trafod yn gyntaf diwinyddiaeth ar gyfwng yn gysylltiedig yn bennaf â Karl Barth. Yn ail, damcaniaeth B.H. Streeter am 4 ffynhonnell y tu ôl i'r efengylau synoptaidd. Ac yn drydydd, beirniadaeth ffurf. Mae yn ei chymeradwyo'n fawr. Datblygiadau oedd yr rhain a oedd wedi brigo i'r wyneb yn ystod y 10 mlynedd ers cyhoeddi'r ail argraffiad o'i gyfrol. Yn ddiau, cyfrannodd y cyfrolau hyn yn sylweddol at wybodaeth myfyrwyr a'r cyhoedd yn gyffredinol am y datblygiadau arddocawol mewn astudiaethau o'r Testament Newydd rhwng 1914 a 1934. Dengis hyn hefyd i barodrwydd i newid i farn a rai materion dadleuol yn y cyfamser. Credaf ei hun mae ei esboniad ar lythyr Paul at y Philippiaid, Philippians, gyhoeddwyd 1918. Yw'r unig gyhoeddiad o'i eiddo sy'n dal i enyn diddordeb ysgolheigion ein dyddiau ni. Yn wir, hwn yw'r unig un y gwelais gyfeiriadau cyson ato yn ystod y cyfnod o dros 30 mlynedd y bu mi'n efrydu'r Testament Newydd. Roddaf yma enghraifft i gefnogi'r honiad hwn drwy gyfeirio at y defnydd a wnaeth esboniwr cyfoes Americanaidd ohono. Yn ei esboniad yn y gyfres safonol Word Biblical Commentary 1983, cyfeiria Gerald F. Hawthorne, cryn 17 o weithiau at esboniad Maurice Jones. Mae'n cytuno ag ef mewn 9 achos, yn anghytuno mewn 6 achos, ac ni rydd ddyfarniad yn naill ffordd na'r llall mewn 2 enghraifft arall. Roedd Maurice Jones yn amlwg wedi paratoi'r ffordd ar gyfer ei esboniad yn y gyfres Westminster Commentaries mewn erthygl gynharach ar y llythyr a gyfrannodd ym 1914 i'r cylchgrawn safonol The Expositor ar the integrity of the Epistle to the Philippians. Naturiol felly oedd iddo gael ei wahodd i gyfrannu'r erthygl ar yr epistol at y Philippiaid i'r geiriadur Beiblaidd Cymraeg yn 1926. Adleisia ynddo'r farn
a fynegodd yn ei erthygl blaenorol. Un llythyr sydd yma, ac nid dau. Mae'n crynhoi deimladau am y llythyr fel hyn. Trwy gyfrwng y llythyr hwn, sylweddolwn bod dyfnderau o addfwynder a chariad ym mynwes yr apostol, nas amlygir yn yr epistolau dadleuol megis Galatiaid. Efallai hefyd fod dyfodiad henaint wedi bod yn foddion i liniaru i dan beidrwydd a'i angerddordeb. A hefyd dywed, egwyddor gostyngeidrwydd, a honno'n creu undeb sydd yn rhedeg trwy'r holl epistol. Ond mae'n gwrthod y ddamcaniaeth genotig, gan honni bod Crist wedi aberthu'r gogoniant a'r rhwysg cysylltiedig a'i fodolaeth ddwyfol yn hytrach nag amddifadu ei hun o briodoleddau hanfodol Duw. Roedd ei ddiddordeb yn llythyrau'r apostol Paul yn amlwg hefyd mewn cyhoeddiadau eraill ganddo. Ym 1913 roedd wedi cyhoeddi ysgrif ar The Date of the Epistle to the Galatians, mewn ymateb i lyfr Cysty Lake, The Earlier Epistles of St Paul. A oedd wedi dadlau bod Galatiaid wedi ysgrifennu wedi taith genhadol gyntaf Paul. Dadleuai Maurice Jones, mae'n ddiweddarach wedi cyngor Jerusalem ei ysgrifennwyd. Ac yna ym 1923, cyhoeddwyd ganddo The Epistle of St Paul to the Colossians, sef 4 darlith ar Colosiaid. A'r enir yn rhagarweiniad, heresi Colosai, y gwrthgyffur, antidot, Pawlaidd, holl ddigonolrwydd Crist, ac yna y bywyd Cristnogol. Ac ychwanegwyd atynt nodiadau ar eiriau ac adrannau arbennig o'r llythyr. 6 darlith adroddodd i'r Training School for Clergy and Sunday School Teachers yn Esgobaeth Rhydychen ym 1919 ac 1920 oedd cynnwys The 4 Gospels. Cyhoeddwyd gyntaf 1921, ail argraffiad 1933. Dechreuodd trwy drafod yr Efengylau gyffredinol, ac yna ni perthynas a'i gilydd. Cyn neillio darlith yr un i'r Efengylau Synoptaidd, a throddodi 2 ar Efengyl Ioan. Cyfeiria Gwili eto yn ei arweiniad i'r Testament Newydd, a hynny 2 waith yn y gyfrol honno. Cefais fod i ysgrifeniadau bob amser yn ddarllenadwy ac yn llyfn ei rhediad. Traddodiadol ac eithaf ceidwadol ar y cyfan yw ei safbwyntiau ar wahanol faterion dydleol y maes astudiaethau'r Testament Newydd. A nodwn fod 4 o'i gyfrolau wedi'i rhestru yn llyfryddiaeth New Testament Introduction, 1970, Donald Guthrie. Yn ddiau y gwaith safonol mewn cylchoedd efengylaidd ceidwadol, 100 mlynedd yn ôl. Ac eto wedi dweud hynny fel y sylwyd yn barod. Nid oedd yn ofni cyfaddef iddo arbrydiau newid i farn a rai materion. Pan ddaeth yr Rhyfel Byd Cyntaf ym 1914, dywedwyd wrtho y byddai'n rhaid iddo aros yn y Deyrnas Unedig, yn hytrach na mynd i ryfel, gan ei fod yn gaplan hŷn. Nid oedd yn fodlon ar hyn, a phenderfynodd erbyn un o fywioleithau Coleg Iesu, sef Rotherfield Peppard yn swydd Rhydychen. Daeth y gwahoddiad ym 1922 iddo ddod yn brif athro Coleg Llambed yn gwbl annisgwyl. Roedd wedi ymgeisio i lenwi cadair y Gymraeg
yn y coleg yn 1889 ac yn 1902. Ac wedi ymgeisio i fod yn brif athro yn 1916. Heb erioed gyrraedd yr rhestr fer. Fel ysgrifennodd yn ddiweddarach, after having been rejected on 3 previous occasions, Lampeter, in its distress, had called me to come to the rescue. Cefnogwyd i etholiad yn brif athro gan yr archesgob Alfred George Edwards a gan yr esgob John Owen Tiddewi. Dau nad oeddent, mae'n debyg, bob amser, yn cytuno a'i gilydd ar faterion y bwys. Roedd dyfodol y coleg yn y fantol yn 1923. Roedd ei ragflaenydd Gilbert Cunningham Joyce wedi argymell yn 1920 y dylai Llambed fod yn ddim ond yn goleg diwynyddol ac y dylid hepgor ei radd BA. Roedd cryn wrthwynebiad i'r awgrym hwn. Felly ym 1922 sefydlwyd pwyllgor yr arglwydd farnwr Sankey i ystyried ei ddyfodol. Ac yn y flwyddyn ddilynol, cynigiodd Sankey fod yr Eglwys yng Nghymru yn cymryd cyfrifoldeb am y coleg. Mewn pererasiwn, heirodd bod garddwr newydd, Dr. Maurice Jones, who knew how to till the ground in Wales, since he had been all his life there, nad oedd mewn gwirionedd wedi byw yng Nghymru ers 32 o flynyddoedd. Ychwanegodd, he is an experienced man. The new gardener should be given a chance. Roedd Maurice Jones yn 59 oed pan apwyntwyd ef yn brif athro. Roedd dyfodol y coleg yn ansicr gyda rhyw 24 o fyfyrwyr preswyl. Wrth edrych yn ôl yn ddiweddarach, dywedodd fod y moral yn y coleg yn isel. I found there a staff which was in a state of depression and full of melancholy foreboding as to the future of the college. The prospect seemed dismal enough. Ond aeth tro ar fyd. Penod 3 yn ail gyfrol Price ar hanes y coleg yw dyfyniad o eiriau Maurice Jones ei hun. The old ship was at last sailing in safe waters. A'r blynyddoedd fi oedd ono oedd 1923 hyd 1938. Yng ngeiriau William Price, daeth y prifathro newydd a hyder i'r coleg. Ychydig o syniadau rhag dybiedig preconceived ynglŷn â'i swyddogaeth oedd ganddo, cyn ei ddyfodiad sydyn i Lambed. I bod yn amlwg yr ystyriau mae sefydliad addysgiadol i ddarpar glirigwyr yn unig, y dyle'r coleg fod. Ond nid oedd yn ddiwygiwr radical. Ond fe geisiodd godi moral yn y coleg ac yn yr eglwys yn ystod i'r wasgiad economaidd y 1992 a 30au. Ac yn hyn, fe gafodd gefnogaeth cyngor ymroddedig iawn. Roedd yr adroddiad Sankey wedi argymell cynnydd yn nifer y staff academaidd a gweithredwyd ar hyn rhag blaen. Felly cynyddodd nifer y myfyrwyr wedi dyfodiad y prifathro newydd. Ymddengys mae ei ateb ef ei hun i broblemau'r coleg oedd gadael pethau fel ag yr oeddynt o ran ei swyddogaeth. A denu mwyaf y fyrwyr mwyn llenwi'r coffrau.
Byddai'n mynd ar deithiau pregethu i'w recriwtio, a hynny'n arbennig i Ogledd Cymru, ac ymwelai ar ysgolion sirol, mwyn annog darpar ymgeiswyr a murddau eglwysig i ddod i Lambed. Pan gychwynnodd fel prifathro ym 1923, fel y dwedais, ryw 75 i 80 myfyriwr preswyl oedd yno. Ac erbyn iddo ymddeol ym 1938, ceid 200 ohonynt. Nodwn hefyd o 1925 ymlaen bod modd astudio am radd BA yn y coleg heb astudio diwinyddiaeth o gwbl. Diddorol iawn yw sylwadau Canon Dewi Thomas. Gŵr mi'n rhannu gweinidogaeth efo ar ddechrau gweinidogaeth ynghylch Llandre Talybont a'r Borth gyda llaw. Ac fe fuodd Dewi yn fyfyriwr yn y coleg cyn yr ail ryfel byd. Mewn cyfrol o atgofion am y cyfnod hwnnw, Pedair Pedol Arian, dywed fod Meurig Prysor, sef ei enw barddol, yn gymeriad a hanner o ddyn. Nad oedd yntau ond 5 troedfedd a hanner modfedd o daldra. Yr oedd ganddo ddarlith hunan gofiannol, lam sachus, a ystyrier myfyrwyr yn gampwaith o ddifyrwch ysgafn. Nid oedd urddas proceraidd, meddai Dewi, yn perthyn i Maurice Jones. A phan fyddai pethau'n mynd dros ben llestri yn y coleg, a'r elfennau anhydryn yn dechrau cythryblu, ei ddill o drafod y sefyllfa oedd nid dwrdio a danod a bygwth barn, ond apelio'n hanner degreol ymddangosiadol deimladwy mewn sillafau oedliog, herciog, ac anrhydedd di-feth My Boys. Actio mawr, effeithiol oedd y cyfan i gyd, celfyddyd gywrain, ond yn cael ei symbolu gan fwriad tadol a da. A disgrifiad Denzil Morgan ohono yn The Span of the Cross yw warm-hearted and unpretentious. Roedd yn siaradwr cyhoeddus ardderchog. A'r prifathro cyntaf ers yr esgob John Owen 1897 i fod yn siaradwr Cymraeg. Prynu bach oedd ei lys enw. He was Lampeter's most Welsh principal, meddai William Price. The last of the great Welsh preachers, yn ôl Caradog Evans. Roedd yn wir ecumenydd. Pregethodd mewn sasiwn yng Nghaergybi. Roedd hefyd o blaid dadgysylltu'r eglwys yng Nghymru. Ac meddai Denzil Morgan eto, ar wahân i ethol Timothy Rees yn esgob Llandaf, mae'n anodd meddwl am y pwyntiad mwy ysbrydoledig oddi mewn i'r eglwys newydd wedi'r dadgysylltiad nag un Maurice Jones i Goleg Dewi Sant. Cybwyllwyd eisoes ei enw yng Ngorsedd y Beirdd, Meurig Prysor. Roedd ei gysylltiad â Gorsedd y Beirdd ac ar Eisteddfod Genedlaethol yn bwysig iawn iddo. Oedd trysorydd yr Eisteddfod o 1925 hyd 1938. Fe hefyd oedd cymrawd cyntaf yr Eisteddfod, a'r derwydd gweinyddol cyntaf.
Swydd a greuwyd iddo ac yntau heb ennill na'r gadair na'r goron. Yn wir, ei gysylltiad ar orsedd, dywed William Price, he confessed to being unmoved by poetry. Dywed Dewi Thomas, bu bron iddo gael ei ethol yn archdderwydd ar y ddau achlysur. Y tro cyntaf ym 1931, fe a Gwili oedd y ddau i ddewis rhyngddynt. Gyfynwyd i'r ddau fynd allan pan oedd y pleidleisio ar y gerdded. A datganwyd y canlyniad, sef bod Gwili wedi cael ei ethol a Meirig Prysor wedi cael ei wrthod. Danfonwyd un o'r beirdd i dorri'r garw iddo. Pa ddaeth y genadwri i'w glistiau, ei ebychiad oedd a fedra i ddim ailadrodd y gair. Gan alw'r beirdd yn rhywbeth gwaith na dynion, fydda Dewi. Ac yna, heb batruso'r un foment, i mewn ag i ystafell ei ddarostyngiad, yn wenau o glist i glist. I longyfarch Gwilin galonog, ac i longyfarch yr etholwyr yn ogystal am ei doethineb. Tybed, meddai Dewi, a bu erioed yn hanes canrifoedd cred, sioncach gwireddu o archymyn yr apostol, digiwch ac na phechwch, na fachleder yr hael ar eich digofaint chwi. Yna yn yr Eisteddfod, yng Nghaernarfon ym 1935, ac nid 1955 fel y dywed y bywgraffiadur Cymreig, 1997, roedd tymor Gwili fel archdderwydd yn dirwyn i ben. Dodwyd 5 enw ger bron ar gyfer y swydd. Ac ar ôl 2 rownd o bleidleisio, gadawyd J. Williams a Maurice Jones ar ôl. A J. Williams enillodd o 5 pleidlais. Cododd anhawster yn syth. Nid oedd y bresennol. Nid oedd J. Williams yn bresennol. Yn wir, ni chymerodd ran yng ngweithgareddau'r orsedd ers blynyddoedd. Ac iddo gael ei ethol yn archdderwydd, ni wyddai swyddogion yr orsedd a fyddai'n derbyn y swydd a'i peidio. A phenderfynwyd i chynnig i Maurice Jones pe bai J. yn ei gwrthod. Ond yn y diwedd, medda Alan Llwyd, wrth sgwennu hanes y cyfnod hwnnw am yr Eisteddfod Genedlaethol. Ond yn y diwedd, J. a'i derbyniodd. Mae'n amlwg felly bod yr iaith Gymraeg a'i diwylliant yn agos at ei galon. Ac fe ddylid nodi hefyd ei fod wedi gwasanaethu ar y pwyllgor adrannol ar ddysgu'r Gymraeg, a oedd dan gadaryddiaeth yr esgob John Owen, a bu ei adroddiad y Gymraeg mewn addysg a bywyd a gyhoeddwyd yn 1927 o'r pwys mwyaf yn yr ymdrechion i draws newid agweddau addysgol Cymru ac yn arbennig y colegau at bwysigrwydd yr iaith yn ei gweithgarwch. Wedi ei ymddeoliad ym 1938 ac yn tain 75 mlwydd oed, a gyda llaw doedd o'm yn siŵr y dylai fo fod yn ymddeol, oedd yn teimlo bod o'n rhy ifanc i ymddeol y pryd hynny. Fe ddychwelodd Maurice Jones i Loegr i fyw, gan fwyaf o'r amser yn Llundain. A dyna lle gwelais i ef, 71 mlwyddyn yn ôl,
yn y gwasanaeth coffa i William Morgan yn y brifddinas. Ac yntau erbyn hynny, y 91 oed. Diolch i chi. Wel, diolch o galon i chi'r athro John Tudno Williams. Chi di llwyddo i wneud camp ryfeddol yn ei gyflwyno'r wybodaeth amdano fe, ond i gyflwyno fe hefyd fel person atyniadol, y math o berson sy'n chi ddim yn mynd i bod yn stuck mewn lift gyda fe. Felly, mae'n dipyn o gamp. Felly, diolch o galon i chi. Gai wahodd cwestiynau? Felly, jyst dawelwch eich microffon a llamwch mewn. Wel, fel y cadeirydd, gai just holi un cwestiwn de. Beth chi'n tybio oedd, o'ch chi sôn amdano fe felly, a'i ddiddordeb yn yr Eisteddfod Gynulleidfa ar orsedd yn benodol. Ai dyna oedd rhan o'r cymhelliad iddo fe benderfynu ymddeol i Loegr a symud i Gyffini Llundain ar gyfer ei flynyddoedd ola? Yn tydi hynny'n rhy syml? Wel, wrth gwrs, dwi ddim wedi crybwyll y ffaith, oedd wedi colli wraig gyntaf fel y dwedais i yn ifanc. Ac yna, oedd wedi priodi 2 waith wedyn. Ond wedi priodi Saeson, oedd o. Ac mae gyfeiriadau fo, oedd wedi bod yn byw pan oedd o'n gaplan yn Gosport, yng Ngwaelod Lloegr. Ie. A wedyn, a ni'n gweld i gyfeiriad o wedyn, mae yna dipyn o hebiaeth, os fyddai'n cyhoeddi y gwaith yma, fyddai'n gallu cyfeiriad pethau o hebiaeth yn ei archif o yn y Llyfrgell Genedlaethol. Oedd o'n sgrifennu at bobl fel T.H. Parry Williams, oedd wedi rhoi yr anerchiad gyda llaw yn y gwasanaeth yn St Martin's in the Fields yn 1954. A mae'r gwasanaeth ar gael gyda llaw, a dwi wedi cael cyfle i wrando eto, a dwi yn mynd wrthos nesaf i trefnu i glywed y recordiad o'r gwasanaeth, a nawd gan y cymrodorion oedd wedi trefnu'r gwasanaeth. Ac wedyn, oedd o'n amlwg wedi cadw mewn cysylltiad y cymrodorion, oedd o'n swyddogion y cymrodorion, ac yn amlwg mewn cysylltiad â bywyd Cymreig, fel y dwedais i trwy'r orsedd ac yn y blaen, ond oedd yr atyniad falle teuluol yma. Ac yn anffodus, fel y dywedir, dwi'n meddwl gan William Price, fod nid y fodd yr unig un, oedd ddim un o'i blant o yn gallu siarad Cymraeg yn dweud. O fel yn ei dweud, oedd yr amgylchiadau, dwi'n siarad fel un sydd wedi cael y magu yn Lloegr, pan o'n i'n 6 oed. Ie. Ond dyna fe, mae stori arall ydy hynny falle. Nid ddim yn unigryw yn ei beth, ond na pan dwi'n siarad Cymraeg heddiw, wrth gwrs. Gwych iawn. Ie, gwych iawn. O'n i'n llawnhau eich bod chi. Unrhyw gwestiynau eraill? A os nad oes, falle sy'n ni'n gallu rhoi terfyn ar y recordiad, ond mewn chydig eiliadau yng Ngharad, ond cyn bod ni'n gwneud hynny, gai jyst diolch y galon yn gyntaf oll i'r Parchedig Athro John Tudno Williams, fel o'n i'n dweud, mae cyflwyniad Canon Maurice Jones wedi bod hynod ddiddorol, a wedi cyflwyno fe fel person atniadol iawn, felly yn ei falch fod o di wneud e. Ond sy'n ni'n hoffi diolch hefyd i'n siaradwr cyntaf ni, Dr Rhidian Griffiths, oedd yn sôn eto am Owen Evans, eto cymeriad diddorol, falle ddim cweit mor atyniadol, chi'n awgrymu falle bod e'n eitha chwerni leferydd, ond yn galon feddal. Felly, 2 gymeriad hynod diddorol o'r cyfnod yna o gwmpas y rhyfel fi cyntaf. Felly, diolch o galon i chi'ch 2. A diolch i bawb sydd wedi bod yn bresennol heno. Mae wedi bod yn hyfryd cael eich cwmni chi.